Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Ҫакнашкал хӗрӳ сӑвӑ йӗркисене ҫыраканӗ Ҫеҫпӗл Мишши, пирӗн ентеш, Канаш енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ. Суя сӑмахсӑр, кун-ҫул ыттипе хастаррӑн пырас текенсем Канаш енре пурӑнакансем, кунта ҫуралса ӳснӗ ывӑлӗпе хӗрӗсем. Ҫӗршывӑн ҫийӗн хура пӗлӗтсем шума тытӑнсан канашсем те пӗр чӑмӑра пухӑнчӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансан пӗрремӗш кунӗсенчех ушкӑн йӗркелесе пулӑшу пухма та пуҫланӑ. Укҫа-тенкӗ пухса ятарлӑ оборудование, тумтир туяннӑ. Ҫак вӑхӑт тӗлне волонтерсен шутне пиншер те пиншер ҫын кӗчӗҫ. Вӗсем апат-ҫимӗҫ, ӑшӑ тумтир, окопра ҫунтармалли ҫурта хатӗрлесе Сухайкасси ялӗн клубӗнче пухса тирпейлеме пуҫларӗҫ. Унтан вара гуманитарлӑ пулӑшӑва кирлӗ ҫӗре илсе ҫитерес тесе тӑватӑ пысӑк калӑпӑшлӑ машинӑсене тултарса салтаксем патне ӑсатрӗҫ. Асӑнса хӑвармалла ӗнтӗ, волонтерсем ҫак кун тӗлне пилӗк хутчен ятарлӑ вӑрҫӑ операцийӗ пыракан вырӑнта пулса курчӗҫ, госпитальсене ҫывхарса ҫитрӗҫ. Аманнӑ салтаксене мӗн кирлипе тивӗҫтерчӗҫ, концертсем лартса хавхалантарчӗҫ, ку вара чун апачӗ пулса тӑчӗ. Ҫакна та асӑнса хӑвармалла Канаш енре пурӑнакансем пӗр ушкӑнра кӑна кар тӑрса 3 миллион ҫурӑ укҫа-тенкӗ пухнӑ. Вӗсене тепловизор, монокуляр, квадрокоптер, бронежилет, машинӑсем тата ытти кирлӗ япаласене туянма тӑкакланӑ. Ҫакнашкал патриотизмлӑ юхӑма шкул ачисем те хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем кивӗ хутсене пухаҫ, окоп ҫуртисем хатӗрлеҫҫӗ, пытанмалли атма ҫыхса та пулӑшса тӑраҫ. Унсӑр пуҫне ҫак ӗҫе тивӗҫлӗ канури ҫынсем те аван хутшӑнаҫ. Акӑ каласа хӑвармалла Ухман салинче черетлӗ пуҫӑннӑ ӗҫе вӗҫлесе пыраҫ. Слушай, ман тоже упӑшка мобилизованный. За каких-то, может, эрне, вуннӑ кун, может, мы уже виҫҫӗмӗш сетка уже получается пӗтет пирӗн виҫҫӗмӗш сеткиненде. Пирӗн хӗрсем молодцы, пурне те спасибо тав каласшӑн ӗнтӗ. Молодцы килеҫҫӗ. Кама та кунта ӗнтӗ пӑртак легче ӗнтӗ ҫынсемпе калаҫса ӗнтӗ со мной немножко как-то время же проходит, и мне самой легче. Ман патне икерне каялла Катя Герасимова килчӗ. Вӑл ӗнтӗ пирӗн ялти мобилизованный каччӑн арӑмӗ пулать. Килчӗ те калать. Лена тет, ман тет упӑшкана поддержать тӑвас килет тет, хамӑрӑн салтаксене поддержать тӑвас килет тет. Может, тепӗр тет, сетка ҫыха пуҫлатпӑр тет. Эп калап, манан чару ҫук теп. Халь хӗлле ҫынсен вырӑн вӑхӑчӗ те нумай. Айта пуҫлатпӑр терӗм. Вара ӗнтӗ эпир шутласа пӗтернӗ ҫӗре ҫак стойкисене туса вырнаҫтарнӑ ҫӗре эрне иртсе карӗ ӗнтӗ. И вара чӑннипех те сетка илсе килчӗ. Ҫитӗккисене илсе килтӗмӗр. Вара ял халӑхӗнче туха пуҫларӗ. Пӗрремӗш ҫичӗ-сакӑр ҫын тухрӗ пулин те. Вара ӗнтӗ пирӗн Ухманӑн группа пур ял халӑхӗн. Ҫавӑнта ҫырса ярсан нумай ҫын пухӑна пуҫларӗ. 15 ҫынтарен чӑннипех те ҫитрӗ пулин те. Вара эпир ӗнтӗ пӗрремӗш сеткине 3 кун хушшинче туса пӗтертӗмӗр. Уна ӗнтӗ парса уже тӗпре илсе килсе пачӗҫ пире. Эпир ӗнтӗ вара тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫӗтӗккисене пирӗн ял халӑхӗ хӑй те илсе килет. Ухман территори начальникки те илсе панӑ пире. Хачӑсене те кунта ӗҫлемелле ӗнтӗ. Хачи те, крючокӗсем те кирлӗ. Спонсорсем ӗнтӗ пӗртак пулӑшса пирӗн ӗҫ аталанса карӗ темелле. Ачча ял тӑрӑхӗнче те ҫак ӗҫе хавхалануллӑ ертсе пырать. 11-мӗш пытанмалли атмана та ҫыхса та пӗтереҫ. Кушӑк ялӗнче пурӑнакан Анатолий Петров ҫинчен те асӑнса хӑварас килет. Вӑл хирӗҫӳсем пуҫланни ҫинчен пӗлтернӗ хыҫҫӑнах салтаксем валли Украинӑран хирӗҫӗве пула тарса килекен ҫынсем валли пулӑшу кашни уйӑхрах йӗркелесе тӑрать. Волонтерсен штабне апат-ҫимӗҫ, генераторсемпе бензопӑчкӑсем, уҫӑ сывлӑшра, окопра усӑ курмалли меллӗ хатӗрсем туянать. Паянхи кун тӗлне 21-мӗш хутчен ӗнтӗ Анатолий Васильевич гуманитарлӑ пулӑшӑва района илсе ҫитерет. Ялта пурӑнакансем те, тӗрлӗ шайри депутатсемпе ертӳҫӗсем, шкул ачисем кивӗ хаҫат, кӗнеке-журнал пухса тунӑ укҫа-тенкӗне пӗрле фонда куҫараҫ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе район администрацийӗнче ӗҫлекенсем те нумай тӑрӑшаҫ. Ятарлӑ операцие тухса кайнӑ ентешсен ашшӗ-амӑшӗпе, мӑшӑрӗсемпе, ачисемпе тачӑ ҫыхӑну йӗркеленӗ. Тӗрлӗ йышши пулӑшу пама тӑрӑшаҫҫӗ ентешсене. Кама мунча хутма вут кирлӗ, камӑн ҫурт таврашӗнче йывӑҫ касмалла, теприсен мунча никӗсне ямалла. Пур ҫӗртре те территори пайӗн ертӳҫисем пӗрремӗш пулӑшма васкаҫ. Ҫавӑнпа мӗн пултарнӑ эпир те пулӑшса тӑратпӑр. Сӑмахсемпе ну, пулӑшусем паратпӑр. Хавхалантарса тӑратпӑр пӗрмаях. Пуҫ усма памастпӑр. Ытти амӑшсемпе ӗнтӗ пӗрле калаҫатпӑр. Килӗштеретӗп, хам та пӗр ыйтап. Мӗн кирлӗ тесе, салтаксене валли мӗн кирлӗ, мӗн ярса памалла тесе. Конечно, питӗ, питӗ лайӑх япала вӑл. Салтаксене унта питӗ-питӗ нумай кирлӗ. Эмелсем те кирлӗ, ҫимеллисем те кирлӗ пуль, тӑхӑнмаллисем те кирлӗ. Питӗ лайӑх япала вӑл, то, что волонтерсем пуль. Питӗ поддерживаю, питӗ лайӑх япала. Хам та малтан пӗлмен, ӑҫта каймалла, мӗн тумалла, мӗнле посылка ямалла. Так как ман хамӑн ывӑл каламасть ним те, ничего не надо тет, все есть тет. И ҫавӑнпа та эп унтан-кунтан ыйткаласа пӗлсе администраци Зоя патне пытӑм. Вӑл мана каларӗ, мӗнле ямалла, мӗнле мӗн тумалла, вӗҫ питӗ лайӑх каласа ӑнлантарчӗ. Хирӗҫӳ хирӗнче пуҫӗсене хунӑ салтаксен ашшӗ-амӑшӗсене, мӑшӑрӗсене уйрӑмах тимлӗх уйӑрни куҫ кӳрет. Ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫисем фондӑн ертӳҫисем кашни ҫемьепе ҫыхӑнура. Хуйхӑ-суйхӑна сирес тӗлӗшпе концертсем те районта час-часах иртеҫ. Унта вара салтаксен ҫемйисене чӗнсе хавхалантараҫ. Канаш енре пурӑнакансем ҫак чӑнлӑха палӑртаҫ, йывӑрлӑхра пӗрле пулни темӗнрен те паха. Ҫыру ҫырса е тӗрӗ тӗрлесе, улма-ҫырла е тыр-пул ҫитӗнтерсе шкулта вӗренекен е пуҫлӑх пурте патриотизм туйӑмӗсене уҫӑмлӑн палӑртаҫ. Спасибо большое Канашскому району, городу Канаш. Паянхи кун тӗлне канашсем чӑнласах та пӗр чӑмӑрта ҫирӗпленнӗ. Пӗр шухӑшлӑ пулни вара ҫӗнтерӗве ҫывхартма витӗм кӳрет.